Festival di Buki, sí! Festival di Buki, sí! Festival di Buki, sí! Bon dia muchanan! Juffrouw ta bai konta boso un storia di un mucha hòmber di sinku aña ku yama Max. Max kier bira un dòkter. Dia Max a hasi aña, su wela a regal'é un tas di dòkter. Max tabata stima su regalo. Henter dia e tabata saminá su mami, saminá su papi i tur hende ku bin bishit'é na su kas e ta saminá nan. Ni su kachó Fuchi tabata skapa. E tabata kohe ostoskop i wak den Fuchi su nanishi, despues e ta wak den Fuchi su orea. Pero den Fuchi su boka, esei sí e no tabata durf. Pasobra aunke Fuchi ta un kachó bon mucha, su djentenan sí tabata skèrpi. Un dia, Max, mami i papi a disidí di bai kana den mondi. Max tabata gusta kana den mondi tambe. Nan a bisti nan kèts i nan a bai kana wak diferente matanan di Aruba. Ora nan a yega kas, algo straño a pasa. Fuchi no a kore bin topa nan na porta. Nan a keda tur strañá. Nan a habri porta, nan di, Fuchi! Fuchi, bo t'ei? Nada di Fuchi. Max a bai rista den baño, papi a bai rista den kamber. Papi a rista den kushina, miéntras ku mami a sinta riba e sofá i kumsa yora. Mi kier fuchi! Max a bira hopi tristo ku su mama tabata tristo. E ora nan a disidí papi ku Max a bai den outo kore rònt di bario pa buska fuchi. Papi ta stuur i Max ta grita, Fuchi! Fuchi! Pero nada di Fuchi. Kurason kibrá nan a bai kas pa bisa mami ku nan no a haña Fuchi. E anochi ei nan tur tres a drumi hopi tristo. Pa su mañan mainta, ora Max a lanta, tristo, el a subi su outo di hunga den kurá, el a starte i el a kumsa kore riba stupi den su kurá. El a disidí di baha fo'i stupi i keda kore outo te patras na kurá. Ora e ta aya tras di kura, el a skucha, Aa! Max di, Mi ke sa mas skucha algu. El a bolbe skucha, Aa! El a baha fo'i su outo, e ta wak rònt, rèk p'e wak over di kura. Pero e no ta wak nada. El a bin, el a paga su outo p'e skucha mihó. El a bolbe tende, Aa! Max no mag sali fo'i di kurá, ta sinko aña so e tin sin su mama ku su tata sa. Pero e biaha aki Max a kibra e regla, el a bula e kurá. Ora el a kai bula kurá, el a topa ku yen di bush. E tin ku kana tinchi tinchi pa e wak unda e zonido nei ta sali. I el a bolbe tende, Aa! El a keda keto, e ta purba keda mas keto, wanta su rosea. Pero e mondi ta asina grandi ku bo no sa unda e zonido ta bin. Despues el a dal un poko mas duru, Aa-aa-aa! Max a sa, el a kana lihe, el a trapa riba un bushi, pero e no a ni wòri. El a yega tras di yen di bushi, el a wak Fuchi. E di, Fuchi! Fuchi! Mami! Mami! Mami a saka un kareda fo'i kas, kore bula e kura Sin sa ki ora. Kiko a pasa bo, mi yu? Kiko a pasa bo? Max di, No, mami, Fuchi! E mama na kareda, e di, Ata Fuchi! Nan dos tawata asina felis ku nan a haña Fuchi. Ora Max a bisa mami, Kon nos ta bai saka Fuchi for tur e bushi aki? Nan a kumsa hala bushi den e moveshon. Nan a wak tres bulto oraño tras di Fuchi. E mama di, Fuchi a haña tres baby! Nan a bira super contento. E mama a bisa Max, Abo para akinan. Ami ta kore bai buska un sarbete. E mami a bula e kura ei super bon atrobe p'e bai buska sarbete. Ora el a bin bek, nan a hinka e tres babynan den sarbete. I Fuchi, ku ta stima su yuchinan, e no tabata ke pa nan bai ku su baby, el a kumsa bula rond, Au-au-au! pa e mami dun'é su baby. Pero asina nan a bai kas. Ora nan a yega kas, papi a yama dòkter Mario. Pasó e ke pa dòkter Mario saminá Fuchi. Fuchi a haña tres baby. Ora dòkter Mario a yega ku su tas di dòkter, Max su wowonan a bira asina grandi. A, ami, ami tambe tin un tas di dòkter! Wak, wak, ami tambe tin mi tas di dòkter! Mi wela a regalá mi ora mi a hasi aña. Dòkter di, Uh, bunita bo tas ta! Pero e ora Max a kòrda, Warda, dòkter! Mi mester bisti mi tapaboka! M'a lubidá, m'a siña ku ora tin hende straña semper mi mester kuida. I Max a bisti su tapaboka. I dòkter a bisa, I ta ken m'a bin wak? Nan a bis'é, Fuchi, a ta Fuchi ki ku su yuchinan. E dòkter a wak Fuchi, e di, Fuchi ta mustra basta bon, pero nos ta bai chèk'e. Dòkter a koba den su tas i el a saka un termometer pa e midi Fuchi su keintura. Max di, Warda! Warda! I Max tambe a saka su termometer. I nan tur dos a bai saminá Fuchi. E dòkter a hik'é i Max a pon'é bou di su kòkòdèk. Asina ta, e dòkter di, su temperatura ta bon. Dòkter a ward'é i el a saka su kos di koi preshon. Max di, Ami tambe tin! Mi tambe ta bai koi! I Max tur felis ku di dje i nan a koi e preshon di fuchi. Dòkter di, Bo tas tin hopi kos interesante! Fuchi a bira tur contento. Despues e dokter a saca su stethoscoop, el a pone den su curpa y el a bay scucha Fuchi si e curason ta bati bon. Max di, Ami tambe tin stethoscoop! Y Max a saca su stethoscoop y e tambe a bay scucha Fuchi cu su stethoscoop. Dokter a puntr'é, Max, Bo ke skucha su kurason ku esun di mi? Max di, Si, si, plis! I asina Max a pone e stetoskop den su horea i el a skucha, Budum, budum, budum. E di, Dòkter, su kurason ta sona hopi duru! Mi mag skucha esun dje beibi? Ora el a pone na e baby, esun dje baby tabata sona budum, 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 budum. E di, Esei ta hopi mas lihé. E dòkter a splik'é, Mas yòn bo ta, mas duru bo kurason ta zona. Pero e dòkter a pensa ku e mester bai duna Fuchi un enspuit. Max di, Mi tambe tin un enspuit! I el a saka su enspuit. Dòkter su wowo a bira grandi. Wow! Bo enspuit ta hopi grandi! Wak kon chikito di mi ta! Mi no ta kere Fuchi ke haña un enspuit asina grandi. Pero e relawa dòkter hinka Fuchi su enspuit i Fuchi no a ni sinti. Max a disidí di warda su enspuit. Despues dòkter a bisa Max, Max, ami kier sa ku ta bo ta bai kuida Fuchi ku su babynan pa mi. Abo ta bai ta un bon veterinario. Ve, ve, kiko? Veterinario, un dòkter di bestia. Ami ta duna bo e trabou di kuida nan pa mi. E di, Ami ta bai bira un veterinario. Asina dòkter Mario a kohe su tas i el a bai su kas. Anochi nan ta tur kansá. E mama ta bisa, Max, mami ta hopi kansá. Paki bo no ta bin saminá mami? Ami saminá mami? Yama dòkter! Dòkter di mami tin ku bin saminá mami. Ami ta un veterinario. Ami ta fuchi ku su babynan ami ta kuida. I asina Max a haña sa ku e ke bira un veterinario. I boso, boso sa kaba kiko boso ke bira ora boso bira grandi?